Shalom. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kita akan mulai ibadah kita, ibadah malam akhir tahun 31 Desember 2023. Kita bernyanyi dari buku nyanyian nomor 581 ayat 1, 2, dan 3.
Di dalam nama Allah Bapa dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Amin. Hidup itu telah dinyatakan dan kami telah melihatnya, dan sekarang kami bersaksi dan memberitakan kepada kamu tentang hidup kekal yang ada bersama-sama dengan Bapa dan yang telah dinyatakan kepada kami. Haleluya. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa yang di surga, Engkau mengasihi kami orang berdosa yang hina ini dengan mengaruniakan anak-Mu yang tunggal itu, Tuhan Yesus Kristus, supaya kami percaya dan beroleh hidup yang kekal. Karuniakanlah Roh Kudus ke dalam hati kami, agar kami bertekun sampai akhirnya di dalam iman yang benar, sehingga kami beroleh kehidupan yang kekal oleh karena anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kita bernyanyi dari buku nyanyian nomor 354 ayat 1. Dengarlah hukum Tuhan pada malam ini di ibadah ujung tahun 31 Desember 2023 ini, yang diambil dari Pengkhotbah pasal yang 12 ayat yang ke-13. Inilah hukum Tuhan. Akhir kata dari segala yang didengar ialah, takutlah akan Allah dan berpeganglah pada perintah-perintahnya, karena ini adalah kewajiban setiap orang. Demikianlah hukum Tuhan. Marilah kita memohon kekuatan kepada Tuhan untuk melakukan hukum-Nya. Melakukan sesuai dengan hukum. Amin. Kita bernyanyi dari nomor 681.
Marilah kita merendahkan diri untuk mengaku dosa kita. Kita berdoa. Ya Tuhan Bapa yang Maha Kasih, kami berkumpul bersama-sama berdoa padamu, bukan karena kebenaran kami, melainkan hanyalah karena belas kasihan-Mu yang besar. Kasihanilah dan ampunilah segala dosa dan kesalahan kami. Bangunkanlah hati dan jiwa kami, supaya kami dapat meninggalkan segala perbuatan kami yang jahat, dan kami beroleh hidup yang baru di dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marilah kita mendengar janji Tuhan tentang pengampunan dosa. Demikianlah firman Tuhan. Janganlah takut, sebab aku telah menebus engkau. Aku telah memanggil engkau dengan namamu. Engkau ini kepunyaanku. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Amin. Kita bernyanyi dari buku nyanyian nomor 453 ayat 3. Marilah kita mendengar firman Tuhan epistel yang ditetapkan untuk malam ini, yang di ujung ibadah tahun 31 Desember 2023 dari Ulangan pasal yang ke-31 dari ayat 7 sampai ayat yang ke-8. Kita baca secara responsoria. Lalu Musa memanggil Yosua dan berkata kepadanya di depan seluruh orang Israel, kuatkan dan teguhkanlah hatimu, sebab engkau akan masuk bersama-sama dengan bangsa ini ke negeri yang dijanjikan Tuhan dengan sumpah kepada nenek moyang mereka, untuk memberikannya kepada mereka, dan engkau akan memimpin mereka sampai mereka memilikinya. Sebab Tuhan, Dia sendiri akan berjalan di depanmu, Dia sendiri akan menyertai engkau, Dia tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Janganlah takut dan janganlah patah hati. Demikianlah firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengar firman Allah serta memeliharanya. Mari kita bernyanyi dari buku nyanyian nomor 186. Harapan yang memberi penghibur.
marilah kita bersama-sama mengaku iman kepercayaan kita, sebagaimana teman-teman seiman di seluruh dunia. Kita bersama-sama mengucapkannya. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi. Aku percaya kepada Yesus Kristus, Anak yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dari sana akan datang kelak untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus dan adanya suatu gereja yang kudus, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging. Sebagai pengumuman atau sunggul-sunggul, marsugut hari Senin tanggal 1 Januari 2024 di Pukado Parmingguon masuk jam 10 WIB. Songonima sunggul-sunggul tuhita saluhuna. Sonari masuk mahita tu acara nomor 12, pembacaan berit Surya, laporan keuangan, dan kata-kata sambutan mewakili ruas dan perhalado. Yang pertama berit dibawakan oleh Amang Pendeta Sabar M. Manulang SPD. Yang nomor 2 laporan keuangan Bendahara Huria. Yang ketiga mewakili jemaat Amang Timbul Sinaga dari WIK 2. Dan nomor 4 mewakili Majelis Gereja Inang Situa Rospita Manurung. Sekarang kita masuk ke acara nomor 1 berits. Waktu dan tempat kami persilakan kepada Amang Pendeta Sabar M. Manulang SPD. Horas madihita saluhukna. Selamat Natal. Selamat menyambut tahun baru. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, kami akan menyampaikan laporan atau berih, yaitu berita pelayanan gereja kita sejak 1 Januari 2023 hingga akhir tahun ini, 31 Desember 2023. Kami akan memberitakan dalam bahasa Batak atau bahasa daerah kita. Berih ini sudah di-share melalui Situa WIK, masing-masing WIK. Jadi Situa WIK masing-masing lah yang men-share kepada kita masing-masing di WIK masing-masing. Jadi laporan selengkapnya boleh kita baca di soft copy yang telah dikirimkan. Namun pembacaan dalam laporan berih dalam ibadah kita ini saya sampaikan dengan inti-inti saja. Mula sudi hucahahamen non mencapai waktu 1 jam. Jadi paluat samu mahami macaha bagian inti-inti saja, di poin-poin tertentu boleh lengkap hucahahami. Tapai huti hukma akka manginang. Berita pangulaun HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota tahun 2020. Patujulu. Pinuji matuhatta Yesus Kristus, Raja ni Huriai,
natoktong madongani hita makkomasi HKBP Tangerang Kotaon. Pasahatom manuaing barita pangulaon tu huriata tahun 2020. Hobbartu program Huria 2020 pinatomu-tomu do akan naung taula mamukas sian sada Januari saha 31 Desember 2020. Marsanga matu hatta marhite pakko basiotta gabe pasu-pasu tu portibion jala tu HKBP Tangerang Kota secara khusus. Nunga ditotopon rapot Majelis Pekerja Sinode atau MPS HKBP tahun 2024, 5 tahun orientasi pelayanan HKBP tahun 2024, tahun oikumene inklusif. Tahun oikumene inklusif. Sinodangan ni tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Matius 5 ayat 45 dan subtema HKBP berperan aktif membangun keadilan, perdamaian dan keutuhan ciptaan. Hamuak kadongan sahuria. Tamaju molo hita madok mauliate tu debata perdenggap basai na toktong mangaramoti ngoluta. Terlumubi ma nang perdalanan ni akka pakkobasion di Huriana HKBP Tangerang Kotaon. Saliling madalani tahun 2020. Sonang so haribo-ribuan. Ditikyon nung asahat hita tu ujung ni tahun 2020. Naing bongotatta ma tahun 2024. Nanaing basa-basa honon ni tuhatta tu hitang. Adorang sosahat dope hita tu tahun na barui, manaili majolo hita satokki tupudi, lau patupa ruji-ruji. Marnida akka perdalanan ni akka ngulutta, doho pakkobasion ni huriatta di bagasan nasa tao bolon 2020. Asa marhiteima lampal takdi rohatta, nasa pangattoyon ni tuhatta di ngolutta tarlumubi ma nang di hurianai. Anggiat marhitei lam ukap rohatta madok mauliate siala saluhukna tutuhatta Yesus Kristus uluni huriai. Asa jupang masongon nanidok ni parpesalmeni. Sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami. Asa dapotan rohana bisuk kami. Atong paihutihut ma barita pakkobasion ni huriatta di bagasan nasa taunon nabui pinatomu-tomu jala ginuriton di barita jujur taon ni huriat taon. Parmingguon molo tapamana do lam martabba do torok ni ruas ni huriatta na marminggu ditikina parpudion. Molo di barita jujur tahun ni huriatta di tahun 2022 nasalpu rata-rata ni torok ni namar minggu nama godang di minggu subuh 155 halak. Manogot 600 halak. Di minggu arian 500 halak. Botari 250 halak. Di Bodari 150 halak. Di tahun 2020 lamar tabado torok ni parminggu. Di parmingguan subuh nunga 270 halak. Di minggu manogot nunga 750 halak. Di minggu arian 670 halak. Di Botari 350 halak. Di Bornginna 250 halak. Ima rata-ratana. Torok do nang ruas tamu marminggu. Ima natongon ro mebat tuluat taon dohot akka parkarejo di kota Tangerang Kota dohot na humaliangna alaidang terdaftar dope gabe ruas ni huriatta alai ro nasida marminggu. Tung si halat conon ni rohatta doi aidang holan ruas ni huriatta hape naringgas marminggu.
alainung ngadoho nang nasuruas tadope makaringgacon parmingguo di huriat taon. Anggiak ma nang tu taon na mangihut lam turinggas na hita laho madohoti parmingguon. Pertangyangan week. Tapatupa do pertangyangan week diganup hari Selasa dohot hari Rabu setiap minggu di 36 week pa 37 pos permingguan Jayanti. Songod dalat marsaur di tonga-tonga ni huriai dohot dalan perjupangan ni parhalado tu aka keluarga ruas ni huriatta. Songoni nang parsauran ni ruas sama ruas na di wiki. Tapuka do pertangyangan week na di tanggal 14 Februari 2020. Laos huhu do taguari pertangyangan ni pertangyangan bona tahun di huriatta. Adong do 10 walu week na patupahon pertangyangan sahali saminggu. Ima week pitu, week walu, week sia, week 10 sada, week 12, week 16, 10, 20 sada, 23, 24, 26, 20, 30 sada, 32, 33. Ima sahali saminggu. Asing ni week patupa pertangyangan sahali 2 minggu. Statistik narotu pertangyangan ni tajahma di grup masing-masing. 3 hali ma di week na. Jala 3 halak ma naro. Punguma sude naro na tapatu pa pertangyangan na sa taonon 1050 hali pertangyangan. 1050 hali pertangyangan. Tahalat codo persitutuan ni ruas lahu maddohoti pertangyangan uiki. Deba maradus sosiat di bagasna sahat tueper tu teras pertangyangan ni alani toropna. Gumudang do nasai torop. Alai saya dong do na hurang toropna maribakon tu jumlah kakak jemaat di wiki. Tatanya kema anggia di tahun nanengkro lam tu dengganna tu toropna nama dohoti pertanyaan ini. Pakobasion ni dewan di huriatta adong tolu dewan. Parjolo ima dewan koinonia. Nama kobasi persekutuan, parsauran di ganup kategoria. Kategoria sekolah minggu tapatupa parmingguon tu yana kota sekolah minggu ganup hari minggu masuk pukul 6 manogot pukul 8 dohot pukul 10 sada. Marminggu di garejaon nama godang nasida marminggu di Sopo Saroha. Duk selesai ibadah bersama nasida natulu horong ima horong balita anak kecil dohot horong besar duk sai ibadah na dibagi mamusai nasida mar kelas-kelas. Laho patorakon hatani dibata tu nasida sesuai dohot tahap usia. Jadi mengajari guru sekolah minggui dak sarupa metode cara mengajarhon tuna balita kelas kecil dohot kelas besar. Nah tapi topikna jamitana si ajar hononna sama. Dengan do parmingguon yak kaya anak kota sekolah minggu nasa taonon akka guru sekolah minggu pe mangaringgas donasida mangajari. Natabba guru sekolah minggu di bagasat taonon adong 8 halak. Atar maul muradoro manang jauon guru sekolah minggu alai mau lihat ema ditu hatta boy ukap rohani
walu halak di tahun 2020 toluon guru ni sekolah mingguta ima pesta Natalia Sinaga, Christina Magdalena Siahaan, Rio Bayu Putri Napitupulu, Dira Angelita Sinurat, Rusliana Pasaribu, Citra Marina Sihobing, Angel Yohanna Sibarani, Dohot Anna Margareta Uli Lubat Tobing. Dalatta lahu mangurupi akka guru sekolah minggu mangula ulaoni di pasahat huriatta do sekedar transport masida ganup minggu suak songoni nang marsermon tapasahat do nang sekedar si palas rohana sida di ujung tahun dalam tamat dok mauliate tunasida tanga pala sadia do pena tapasahati nian alai las dorohana sida ukap dorohana sida majalo ai rajumat do nasida naposo ni debata manang parhalado naso martohonan kategori yang remaja mamuka sian bulan Februari 2027 tahunon nungata patupa be secara khusus ibadah remaja ima mulai sian kalas sada SMP manang kalas pitu sahat tu kalas sia manang kalas tolu SMA manang sian kalasada SMP sahat tu naso makatidakon haporsiaon na dope. Rata-rata memang di huriatta kalas 2 SMA dohot kalas tolu nunga makatidakon haporsiaon na. Jadi pertengahan ni tahun 2020 on dung makatidakon haporsiaonna akka yana kota remajai moru matorok ni bilangan namar minggu alai dung masuk di bulan pitu muse akka anak sidi lam torok mamuse remaja rata-rata do rotu parmingguon remaja setiap pukul 4 botari ganup hari minggu 10 rodi 110 halak. Jadi remajaon salah satu kategorial di huriatta HKIP mengajarhon barita nauli tu nasida sesuai dohot tahap usia nasida. Alania kamangin nang tutiki tu tahun nanang roon. Unang alang rohatta, unang lebahita marsuru ianak kotai rotu parmingguon remaja. Di sido nasida perlu bobotatta. Noaeng akasahit naubalga di parianak konon ima gudang aka remaja sahat rodi naposo bulung na menyimpang sian hatani debata manang sian nasehat ni natorasna alani amanginang tajujui makayanak kota remaja rotu parmingguan unang marnalu jahita manaruhon nasida khusus tu parsaorat dohok debata di kategorial remajai. Namangihut na poso bulung. Dinggado parsaoran ni na poso bulung di huriatta nasa taunon kategorial na poso nasai toktong ro madohoti PA adong 2 punguan. Ima nariguari punguan na posobulung HKBP. Manang NH disingkat. Dohot transiamus na posobulung transiamus.
Sahali sabulan nasida gabung do marpea na dua punguanon rap dohot naolo dohot tu PA gabungani nakpe sodohot nasida di punguan kur. Alai terbuka dohot nasida di sahali sabulan patupa PA sude digabung na posobulung ni huriatta. Nenggado mardalan akka program nasida wisata rohani suaksongoni nang di akka pakubasion di tongani huriatta. Gudang do peranan ni naposobulung di huriattaon makubasi huriatta upamana songon nataida di partikianon nasida melalui pelayanan musik dohot song leader manang pro kantor pemandu lagu. Na mangihut kategorial paropuan. Molo kategorial paropuan tingkat do mardala di son. Sahali sabulan di patupa do PA gabungan sahira namar minggu gok gerejon setiap minggu pertama ganuk bulan. Tarida siani rosu keseriusan ni seksi paropuan laho marsiajar di hatani di mata marhite PA dohot marsiajar mangguruhon edekoor. Jadi tahanat cedo aka paropuan di tongani huriatta berperan aktif rotu parpunguan dohot makubasi akan narikot diaka ulaon jupa adong aka acara-acara na macay balga di tongani huriatta peranan nasida macay uli aktif laho mangrupi akka parhalado. Tatangyakumma nasida tujuluanon lam tutorop na lam margugu nasida di tonga-tongani keluarga laho pauli-ulihon rumah tangga songon ina soripada di tongani rumah tangga nasida be. Na mangihut punguan ama. Punguan ama di huriatta punguan kor adong dua. Ima ama huria dohot punguan ama kantata gloria. Rap dohot punguan kategorial paropuan di patupado di ganup hari Kamis perguruan nasida. Setiap hari Kamis ganup minggu. Jadi hobartu nanidokni opui Dr. Ingwer Ludwig Nomensen Epurus Parjolo HKIP na berperan mengaturhon aka parpunguan di ganup huria di sadok tanobatak manang nadigwari noang di Tapanuli Raya molo hari Jumat sermon molo hari Minggu marminggu alai molo aka punguan di patupa di ganup hari Kamis ala obasi secara umum di Tapanuli Raya hari Kamis dang adong onan. Jadi gabe hari Kamis madibaen partikian parpunguan ni sude kategorial. Adong nama na botari, adong na borngin. Hobartu akka partikian nabi. Ido ubain na diguari jala terkenal sahatu tikion. Diguari akka punguan-punguan. Diguari may punguan para hari Kamis. Jedang holan ina sa sitong na para hari Kamis. Sudi kategoriali difulkan marguru marPA manang marPHD hari Kamis diguari may para hari Kamis. Alai lam leleng kategorial na asing lam sibuk gabe tu hari Jumat manang hari Sabtu may songon na posobulung laos marmalam Minggu ujungna gabe say paropuam ma na toktong setia torus manurutson parpunguani ganup hari Kamis. Gabe say hira na paropuam ma naginuaran na para hari Kamis.
anggo sejarana dan di huriaton sudi kategorial do kecuali na poso bulung marpungu akka paredde marpea diganup hari Kamis. Jadi tapaula mamuse goar para hari Kamisi di huriatta di kategorial ama kategorial parupuan. Kategorial lansia. Lansia ima namarumur 60 tahun tugijang. Taguari may naung lanjut usia. Torop do lansia di huriaton. Jongjong do punguan nasida. Semangat nasida bukan maid do mamuji Tuhatta. Alay do kuparrohahod do semangat nasida nasa taonon sahat tuna mardalani wisata rohani. Godang ni rute sidalan nasida. Ternyata daging do matua anggo semangat mamuji Tuhatta dohok menikmati haulion ni natinoppan itu hattai badang ter hirasotalu do nasida tuak kasuduk no poso. Obartu pengalaman nami lansia ternyata lebih sehat, lebih semangat do di perkotaan sian lansia di hutatta. Ala molo di hutatta akka lansia majaga pahoppu nama. Tidak sanga be marpea, dak sanga marpungu. Lao omakna dititipop pahoppu na jaga job bapa omah inna. Ala yang ko dihitaon dibagi do partikina. Molo pe adong majaga pahoppu alai dang disudati pahoppu nasida marpungu. Bahkan setiap hari Selasa mulai jam 8 ngareta olahraga marsenam di son. Ganup hari Selasa. Setelahnya marpea dungi mar siajar di kor. Saya tatanya kemah punguan kategorial lansia totong nasida semangat mamuji Tuhatta nakpe lam tumua usia alai anggo roha toddi tetap bergembira mamuji Tuhatta. Pakkobasion ni Dewan Marturia. Adong 2 seksi di Dewan Marturia. Ima seksi musik dohot seksi penginjilan. Seksi musik dipatupado pelatihan tu akka song leader pemusik dohot soundman siat distrik na di tanggal 1 Juli 2023 di Garijat tahun. Pohado asalam takup nasida mangedehon buku detai seiring dengan musik sesuai dohot jiwa paredeon ni halak Batak HKBP. Jadi marasing do paredeon ni huriatta HKBP dohot akka huriana asing. Secara khusus di bahasa Batak, bukuedde. Ala di bagasan edde bukuedde ido adong hira poda parngoluon di partodion. Jadi ikut saurdo do pangedde honon tu pakilalaan di paredeoni. Alani molotiki manopoti dosa nakingat ta uji doi labat eddena saya songon na diresapi eddei manol soli dosana setiap panol solio di dosa manang manopoti dosa umumna di huriatta dan adong edde na girang-girang. Jadi diaka deba naso mangatusion manopoti dosa ale edena girang-girang. Lebat do edena ale hatok dibaen songon na main keyboard hape sa stong nadak pola mar keyboard mamake saya ma holan poti maredde manang organ. Hobbartu program ni huriatta na ni ulahon ni tahun
panitia tahun profesionalisme di tahun on nunga tercapai nata parsita na saliling no mengadakan alat musik na lebih bagak duminggan adong dua ima piano dohot organ dungi sound system mamuka sian tanggal 8 Desember bulanon nung anay baru be sound system ta ngauli be ngajelas be suara tabegi tutu ala nay baru do pei nga digital ikon bingbingot ta manang surut ta do pe operator ni asa lebih paham marguru marsikola memahami majiwai alat musik sound system na barui molo pe sipata hurang takas do pe pelayanan nasida mahite operator marsi maklumam mahita ala barang na baru dang pitor saya dia tusi do pe laho memahami songo dia pamakeon ni sound systemi ala na pasti nunga denggan be suara tabigi digijang pe nga jelas beta hedi begi hamu akainang amang nga songo di toru di puri nunga takas be hami pe semangat do marjamita maragedda martik-tik sejuluon dungga be takas di begi hamu sebelumna saya songon naninna do buti iurupi tanganna manangihon anggono aeng saguguna pe ngabui tapatupa mau lihat ma di pakubasion ni huriatta dohot dewan marturia bui tarpatu pahita laho pasikopon musik dohot sound system laho pauliulihon parmingwota seksi penginjilan kerjasama dohita dohot bidang penginjilan sian distrik isarani molo di pabor distrik manopot mamakulingi manang manguluhon ibadah tu lembaga pemasyarakatan margati-gati do resort na di distrikon ditugan oleh distrik jadi molo tikihita disuruh melayani tu lembaga pemasyarakatan ini dohot tu akana asing na perlu si injilata radedo huriatta ala yang go di taonon akaresok na asing depe diutus distrikta anggiat matu tahun na neng ro sigop pita molo di sarea distrik kita makubasi ulau di penginjilan na mangihut pakubasion ni Dewan Diakonia. Ia tadda ni huria na mangulu ikut diulahod do ulaon para sinirohaon. Alani nakpe godang akas itu pahan ni huriata tu akan arikoti tarlumubi ma di pakubasion do pembangunan alai dang lupa huriata mangulahon ulaon asiniroha. Akadia mai madulo akan amarsahid di Jabu tarlumobi ma natongon opname di rumah sakit turuas na marukil dohot na marsitaonon laos ihut patupahon ola ni natapatu pahuriatta songon gattini masih utte manak jeruk manis tapatupa do penghiburan tu na marsitaonon jana tapasaha do sosial tu akka namar sitaononi pangurupion tu keluarga tapasaha do nang beasiswa tu ianak kota namar sikola do pe tapasaha do nang pangurupion sosial sian huriatta tu ruas namar sahik menahun suak songoni nasopot somarama somarina tapasaha nang apresiasi tu ganup ruas ni huriatta na marumur 70 tahun marhite na tapasahat ulus hatu tuaon
Di tahun 2024 naro lampasikopot tama pakobasion tu diakoni sosial ni huriatta marhite na pajongjong lembaga pemberdayaan jemaat. Jalanunga diputuskan rapot huriai na di tanggal 2 Desember nasalpu na disingkat dengan LPJ, Lembaga Pemberdayaan Jemaat. Itu peta bayan kuarna. Ni hobasan ni huriat tahun. Tapi giman non sosialisasina taringot tusi sian parhalado para tahun niuluhon ni amatta situa lindung nenggulan. Namangihut ulaun nabadia tahalat coddo hari tahun ni ruas ni huria mangihuton ulaun nabadia. Na tapatupa na regional 2 hari setahun. Ima parjolo di parningotan hamamate ni Tuhan Yesus doho paduahon di parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus. Macai torok do naro maribakon tu na tahuni torok na sa tahun 2027 2.652 halak do. Alai di tahunon torok na 3.250 sada halak. Tarida siani akamanginang dihilala do ahado makna, ahado pakorhon, ahado lapatan ni marulaon nabadia. Napataridahon dangadong sikop nguluon. Pardosa do saluhut. Di pasesahom may tutuhatta. Tutudak kolam marhite ulaon nabadia pasesahod dosa tutuhatay. Alay sob obarto na niaturhon ni huriatta marulaon nabadia natapatupa 2 hari sa taon. Gabe matchay torop ro maddohoti. Anggiak ma tu taon na nang ro marhite nalam tu torop na ro maddohoti ulaon nabadia siani matarida ruasi huriai nalam matoras haporsiaonna. Dang mailay bana manopoti dosana tu debata marhite ulaon nabadia natapatupa di huriatta. Padidion nabadia tapatupa 5 hari padidion nabadia na reguler di huriatta di bagasan taonon. Jala 2 hari na khusus. Pungu masude na tardiri di bagasat taonon dana bawa 34 halak, boru 33 halak, 2 halak tu nama godang. Jumlah onok pulusia halak ma na tardiri di son di garijat taon. Alai torok do nang ruas ni huriatta na tardiri tubu di HKP Tangerang Kota, alai tardiri di hutan Yopungna. Nilehom masurat hatorangan asabu tardidi di bona pasogit manang di hutan Yopungna. Dang dohoti nilaporhon na tardiri di huriat taon. Alai nunga masuk database ruas ni huria na tardiri na sida di luar ni garejatta. Parguru makatidakkon haporsiaon. Torop ni na makatidakkon haporsiaon na di tanggal 10 Mei 2027 52 halak ma. Nama dohoti sidi reguler, belajar sidi reguler. Na khusus toropna 10 halak na sa taonon. Dihamuak kamanginang ruas ni huriaon, tuak ka ianak kota na remaja naung obasna belajar sidi tajujui ma unang lebaro hatta
ay marhite na marguru maluaido nasida lamtang di hatani debata. Mangatusi di hatani debata. Dia dolomo ni rohani debata siulaon, dia na solomona so siulaon. Di sido ta ajari nasida lileng na kurang lebih sataon. Alanita sosoy makayanak kotabi. Unang ta nomor 2 hon marguru sidi. Alai seimbang ma. Gari hita majujuya na kota di pengetahuan umum asing ngina marsikola ganupari tasuru do penasida les. Asa marisi huto-huto na sa pistar. Alay marisuang do pistar molo rumardo pangatusion di hata ni debata. Untuk apa pintar tapi moralnya kurang baik atau tidak beriman. Alani amanginang lumubi na toras tasosoy bema ianak kota asa mangaringgas madohoti belajar sidi. Tamu huriatta di bagasat taonon sahali Manamuei Konven Distrik 5 Juni 2027 dungi Manamuei ruas ni Huria sian Distrik DKI Jakarta nari tanggal 16 Juli dohot tanggal 27 Agustus 2027 Manamuei Kor Ama sian HKBP Depok 2. Parhalado mauliate ma tadok tutuhatai na toktong mamarar pakkobasion ni parhalado na di tonga-tonga ni huriat tao. Molo pinamanat do tung saluhut do parhalado ni huriatta mangalihor rohana lao mangula ulaon haparhalado oni. Laho mabohali parhalado ni huria diaka ulaon na adong do manang piga kegiatan natapatupa di taonon. Ima parsermonan ni parhalado tiap hari Jumat pukul 7 bodari. Tarajumido parsermonan ni songon patujolo ni parmingguon ni parhaladoi. Asa margogo nasida makkobasi huriai tuari minggu na mangihut. Nanang dohonon dihamuak kamanginang asa takasta atusi molo ganuk ari minggu asing gina marhobas songonon marjuba adong do akka parhalado tay marhobas tong muhado asa taratur parmasuk ni ruas ni huria termasuk di parkir seolah-olah berengot tanasi dadang marminggu ala makkobasi kita. Ido parsermonoan ido patujolo ni parmingguon di nasida. Ai hata ni debata doh narikot si hobasan ganup minggu do di patorang di hatai di ganup sermon. Asara Jumat do parsermonani patujolo ni parmingguon di ganup ari minggu. Atik tung nasida makkobasi ruas ni huria di luar manang di parkiran manang di ulaun na asing makkobasi seolah-olah nasida nang doh mengikuti acarai. Gabe sikokma parmingguoni marhite na dohot nasida marsermon. Godang ni parhalado di huriatta na full time onom halak situa naung martohonan 107 halak dohot 20 halak calon situa punguma sude 125 halak ma parhalado ni huriatta HKBP Tangerang Kota. Tinakasan akka huria HKBP di Sabdok Portibion ternyata di sada huria HKBP Tangerang Kota do nagumudak situana. Rata-rata 4 halak par week. Tadda ni parsitutuan ni huriatta do melayani ruas ni huria. Dedang adong dohonon ni ruas ni huria ay so dihubasi hami. Alani akamanginang tadukung makka parhalado tay na makkobasi di ganup huriat taon di parmingguan lumuwi madi uik tabi. Arga tabain pakkobasyon nasida. Ay so adong baladyo nasida siyan haparhalado oni.
managam pasu-pasu di tuhatta do marhiti akka ulaun si ganupari di huta alani tatangyak kom makka parhaladotta asa mangula na sida marhiti gogo na siya tuhattai jala molo adong akka si hobasatta na rapdo ruas pitor hica-hica mahita unak say maos di sosoy manang paula so di bege ruas ni huria aha na adong di WA isarana manosoy peliap bulanan asa tapar leobe tanpa diperintah disungguli ruas ni huria na mandiri ngapit torsigok mangalehoni akan narikot kewajiban ditongani huriatta. Di patupa do na di tanggal 14 Juli 2027 nasalpo pembekalan motivasi tu pelayan situa rapdoho keluarga niuluhon ni opui eporus padita Dr. Robinson butar-butar. Jadi semangat dia doh kasih tuatai dohot opui eporus nama bohali parhaladotai. Di pasu-pasu tuhatama akka materi na pinatolhas ni opui gabe bohal marhalado diganup akka parhaladota. Pesta Huria, kegiatan tahun profesionalisme dalam penatalayanan di tahun on akka lomba na pinatupa ni panitia dinggado mardalan vokal solo, lomba bercerita, lomba trio ama, pembekalan parhalado, upacara penaikan bendera, malam pegelaran budaya, lomba kehadiran pertangyangan di Ganup Week. Dohot pesta puncak, pesta gotilon, tahun profesionalisme, nata patupa, na di tanggal 12 Oktober 2027. Godang kegiatatta, alay laus godang dotong, nang akapabahenatta marhite materi, manupahi huriatta. Semakin banyak kegiatan, marhite kegiatan ini adong akka pengeluaran, alay gumudang dope masukan. Tapi gemayan non di laporan keuangan. Nah 2 tahun non berturut-turut dinggaddo parhepengon ni huriatta marhite kerjasama ni parhalado panitia tahunan dohot ruas ni huria marsirupa mabahen akan naringgan. Dangadong dihita konflik ido mabahen tarida akka pakubasioni marparbue di tongani huriatta. Kegiatan resort distrik dohot tu pusat dan hatinggalan huriat tahun maddohoti akka kegiatan. Salah satu momen manang acara natapatupa di tanggal 20 September nasalpu. Di tahun 2010 sada 2010 di patupa HKWP do pesta jubileum sa HKWP parbuena ima pajongjong sopo marpikir di distrik DKI Jakarta. Apa ternyata ala nibalga ni bangunani biaya na masuk tusi gabe marutang mahuria HKWP tu napajolohon mabanguni 12 miliar. Jadi di patupa opak distrik menggalang dana sian distrik DKI Jakarta, distrik Deboskap, Bekasi doh distrik tahun, distrik Banten, penggalangan dana manumpahi asa tutup. Sian distrik tahun nunga tapasahat laho manggarar utang tai 500 juta. Asing ni adong domuse perorangan mangalehon sian ruas ni huriatta manabai na parpudion siak huriatta tapasaha do khusus siak huriatta 20 juta ai sopo marpikiri milik hatopan ni HKBP doi dan milik ni distrik DKI Jakarta. Asa molo dipakai yang non
gabe songon badan usaha ni HKBP parbu ini manupaki keuangan ni HKBP hatopan manang BPSK. Di pesta tanggal 20 Septemberi holan sian huriat tahun resot tahun manupahi godangna 370 juta. 370 juta. Sian huriat tado panitia inti di kepanitiaan penggalangan dana nariguari malam nada dan dana nata patupai. Mau lihat ma di panitia, mau lihat ma di huriatta HKBP Tangerang Kotaon, ternyata kita juga mampu olo manupahi HKBP na boloni dakkolam manupahi HKBP Tangerang Kota alai tuluar ni huriat tape macai las doroha di panupahyota. Ima salah satu peran aktif ni huriatta mengurupi di tingkat resort distrik hatopan HKBP pembangunan di Tikinasalpu tatudda do pembangunan Jabu Huria ima na disiamun namion molo hamunoeng habirang muna maon ngasa taon lobi dang dope ra mardalan diuduti pembangunan ni adong do danat tatusi molo hurang pe manabayoti nai nama jalanak pola maoli jalo syak kamu alai di luat tahun lumubi masyarakat sekitaron tatusi ma atar maul murado kurang bebas duhita apalagi pajongjong rumah ibadah. Jadi sipata ta orom do ikon marhabengeto do hita ikon marhalabohod do ikon sabar do hita paimahon ala saya dong keberatan do pe pajongjong rumah dinas ni huriatta hita disi sekaligus digijangan non parmingguan ni sekolah minggu kaya bisa dong mana mangguit-guit dilapor homai itu na berkewajiban makaluar hon iembena gabe maul makaluar alani masyarakat nah hurang bersahabat dohot tita nah hurang majalo kebersamaan dohot bahwa keberagaman itu adalah berkat alani tatangyak kumma anggiat di taonon sesegera mungkin haruar IMB laho menurutkan pembangunan ni rumah dinas do gedung sekolah mingguan naung mulai hiat di pajongjong di tahun-tahun nasalpu. Di balik ni adon dotong si halat conotta. Ima nunga dilehon pamaretat tabe akte ni tano ni pargarija atau. Nah di tanggal 27 Juli 2027 nah langsung ditaruhon Menteri Agraria dan Tata Ruang Kepala Badan Pertanahan Nasional Bapak Marsikal Purnawirawan Dr. Hadi Cahyanto SIP langsung ditaruh hotuson. Jadi tak mau lihat do. Ternyata pemerintah tingkat pusat di parohahodo, dilehodo kebebasan. Laho pajongjong bagas huria rumah ibadah. Lumubi membuat akte khusus gereja-gereja termasuk gereja tahun. Nah di sekitar taido sipata namaol. Anggiak ma tu juluanon. Nang masyarakat di sekitar kita lam mengatusi di kebebasan mendirikan rumah ibadah dan rumah dinas gereja asa lam denggan pakkobasion di tongani huriatta alania kamanginang
sosoan nami do molo parkir hita mulak siap parkirani unak pola alang rohatta mangalehon nabui tarlehok kita dang alani gudangna ay masyarakat di soddo ta elim majaga parkirani asa sonang pakilana sida lasrohana sida batalehom ma na mangihut keuangan lam tudingganna do nang parhepengon ni huriatta di bagasat taunon tarida doi sian partabba ni hepeng masuk tu huriatta alani asi do holong ni rohani tu hatta tu hurianai sai ukap do rohani ruasi pasahat pelean tu hattai marhite huriai aidak pola hea huranga huriatta di akkanarikoti godang ni ruas na mangalehon pelean tahun pelea bulanan satu ujung ni tahun 2023 on godangna 110 sia kepala keluarga sian 1227 kepala keluarga manang tardok holan 75% do na mangalehon kewajiban bulananna alania kamanginang tuna 25% nai tapasaha may sian ukap ni rohatta laporan parhepengon ni huriatta selama tahun 2027 selengkapna tabegema annon di patolhas amang bedahara rap dohot parhalado para tahun duk sidung jinahahon barita jujur taunon taringot tu statistik ni huriatta dak pola sudepe jahahonon nami dohot torop ni ruas piga kaka mahita ganuk wik holan inti nama ia torop ni ruas ni huriatta 4.102 halak masaluhukna HKBP Tangerang Kota ripe atau kepala keluarga 1.227 rumah tangga. Statistik ruas di Ganup Wik tajahamai di grup tabe molo wikta di 2024 naroon nunga gabe 37 wik sian 30 pian gabe 37 pa 30 waluhon pos parmingguan Jayanti Rajumat tado pos parmingguan Jayanti wik tado pei alani dauna gabe di bamai pos parmingguan dungi di sadatiki dung mandiri pajayot tamanasida gabe ruas nagok sianima nasida non tagwari ruas manang huria namacai alai saliling suadong dopei tetap do nasida sahuria dohot hita dope jala tatangyak koma nunga haruar be surat izin beribadah untuk 2 tahun izin beribadah alaya la suarong dope tanoni gereja tadisi par gereja atta dang dope ta pangido surat izin mendirikan rumah ibadah jadi molonga adong gereja na molonga adong tanota di paloas sita pajongjong gereja no disi sakkapat tama pajaihon Jayanti gabe huria nago huria namajai jadi tatangnya kemamanginang asa margogo nasida laho mardongan dohot masyarakat disih ai sipata do terlidak-lidak do tarok tok partangnya ngape di patupa saya boha-bohau do ai ngahia dilelei hita marminggu di luati disi tang di paloas ala yang gonoaeng ngasih pata be di paloas be marhite lam tapardongan marhite akaruas ni huriatta nalam burju mardongan tu masyarakat doho pemerintah setempat anggiak matutik kinaneng ro sahat sita-sitata gabe huria nagok HKBP pos parmingguan Jayanti panutup maka manginang
Sian saluhut barita pakubasion ni huriata HKBP Tangerang Kota salileng ni tahun 2020 tama mapasahaton nami mauliate parjolo tu debata pardenggab basai na mangaramoti pardalanan ni huriana HKBP Tangerang Kotaon sonang so haribu-ribuak kita nasa taonon. Napaduahon tu sude parhalado na toktong mangalehor rohana makubasi akka ulaw di huriat taon. Napatuluhon tu panitia pembangunan na mangalehon rohana gogo dohotikina mamikirhon perdalan ni pembangunan ni huriatta na tape sipata tersendak-sendak ala ni songon naho patorak kami nakin di jolo. Na paupaton tu panitia tahun profesionalisme dalam penatalayanan na makobasi akka kegiatan ni huriatta hobat tu nata program po di bagasat tahun 2020 dengan mardalan kerjasama rabdohop perhalado dan adong natartading sude marlas ni roha jala marparbue. Na palimahon tu sude guru-guru sekolah minggu na matsailoja mengajari sekolah minggu ni huriat taon. Na tape sipata na sida ala na mengajari sekolah minggu kabidang dohok na sida madohoti minggu umum rap dohok keluargana. Ido ubahen na tapatupa sehali sabulan akamanginang minggu keluarga. Asa marhite keluarga idohok nang guru sekolah minggu rak mar minggu dohok kita dohok keluargana. Pinomat sehali sabulan. Molodang adongi hiratar doksohyabe na sida mar minggu doho umum ala mengajari mga manguluhon akayana kota sekolah minggu. Na paunopon tu sude parhobas ni huria mauliate ma tu dewan-dewan pangurus kategorial dohot punguan kor tu organis pro kantor tu sude dirihen kor dohot anggota kor ay martabado tongam ni parminggoni moloreta akka pungua-punguani markol maredde di parmingguan siganuk minggu. Napapituhon mauliate tapasahat tu pamaretatan atau tong dungo majaga keamanan ni akka pakobasion ni huriatta saliling ni tahun 2020 tarlumubi ma di masyarakat nadohok berpartisipasi patulucon pembangunan di HKBP Tangerang Kotaon. Napawaluhon tu saluhut ruas ni huriatta na manupahi akka ulaon pakobasion di huriatta di taonon. Dohot tu nasohaguarak kami do petahe marsada-sada di barita jujur taonon mauliate godang ma hupasahat kami. Anggiat manasa pakobasion natapatupa di hurianai di pasu-pasu tuhatta jala sai di para tuhatta mai tau hasangapon doho puji-pujian di goar ni tuhatta Yesus Kristus Raja ni huriai ta apuhom manasa barita pakobasion ni huriatta naung pinaadar marhite laporan barita jujur taonon di bagasan sada panidangion nama dok ope hamu akka dongaku nahina holongan marsihohot jana somuba-uba mahamu jana lam sumurung matoktong di bagasan ulaon ni Tuhani ay di boto hamudo dang magopo halo jauh muna di bagasan Tuhani sada Korinsa 5 ayat 50 lalu. Tangerang 31 Desember 2020 napasahaton barita jujur taon hami sadiri padita sabar maringan manulang uluan ni huriatta. Horas madihita saluhukna. Horas. Kita masuk ke poin kedua, laporan keuangan yang disampaikan oleh bendahara atau perartaun. Shalom. Berikut akan kami sampaikan laporan keuangan Gereja HKBP Tangerang Kota periode Januari sampai dengan Desember. Bahwa yang akan kami sampaikan adalah rekapitulasi dari penerimaan
dan pengeluaran. Jadi kami tidak membacakan secara rinci baik penerimaan ataupun pengeluaran. Yang kami bacakan adalah rekapitulasi. Laporan keuangan Gereja HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, periode Januari sampai dengan Desember tahun 2023. Poin pertama, saldo awal. Saldo awal Huria sebesar 707.681.270 rupiah. Saldo awal pembangunan sebesar 9.593.291 rupiah. Poin kedua, penerimaan selama tahun 2023 periode Januari sampai dengan Desember sebesar 3.941.545.970 rupiah. BPSK Pusat 1.968.443.997 rupiah. Pembangunan 552.064.000 rupiah. Pengeluaran Gereja HKBP Tangerang Kota periode Januari sampai dengan Desember tahun 2023. Pertama, Huria sebesar 3.889.629.418 rupiah. BPSK Pusat 1.948.443.997 rupiah. Pembangunan 500 juta rupiah. Saldo akhir Huria 769.597.822 rupiah. Pembangunan 61.657.291 rupiah. Saldo kas Huria sebesar 769.597.000 rupiah 822. Saldo kas Huria terdiri dari kas di bank rekening Huria sebesar 62.597.822 rupiah dalam bentuk petty cash 7 juta. Transit dari panitia tahun profesionalisme ke Huria 700 juta rupiah. Sehingga dengan demikian total kas Huria per Desember pada saat kami sampaikan laporan ini sebesar 769.597.822 rupiah. Selain itu juga kita memiliki dana yang kita tempatkan di 2 akun deposito. Yang pertama, deposito pembangunan sebesar 1.592.000.000
Rp538.644.010. Kemudian deposito untuk cadangan perayaan jubileum yang kita canangkan akan dilaksanakan pada tahun 2028 sebesar Rp253.760.832, sehingga total kas dalam bentuk deposito sebesar Rp1.792.404.842. Demikian laporan keuangan Gereja HKBP Tangerang Kota. Shalom. Mewakili jemaat, kami persilakan Amang Timbul Sinaga. Shalom. Horas Marihita yang saya hormati Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Fungsional, dan juga semua perhalado yang ada di HKBP Tangerang Kota ini, Bapak Ibu yang hadir pada kebaktian sore hari ini, dan juga saudara-saudara saya yang saya kasihi. Pertama-tama kita panjatkan puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, di mana pada sore hari ini kita bisa bertemu dalam kebaktian ujung tahun 2023 pada sore hari ini. Saya mewakili RUAS yang ditunjuk, tentu pertama-tama menyampaikan selamat Hari Natal buat kita semuanya. Selamat Hari Natal. Dan selamat menjelang Tahun Baru 1 Januari 2024. Dari apa yang disampaikan oleh Amang Pendeta Resort terkait dengan berita pelayanan ujung tahun 2023 ini, ada beberapa yang barangkali yang bisa kami sampaikan mewakili RUAS. Yang pertama, kesan kami adalah pelayanan yang dilaksanakan oleh Perhalado yang jumlahnya 125 orang, pendeta, sintua dan juga yang lainnya sudah berjalan dengan baik dan bahkan luar biasa kepada jemaat HKBP Tangerang Kota selama tahun 2023. Kita melihat bahwa pertumbuhan sebagai indikator tentunya kita katakan berhasil, tapi ada indikatornya. Indikatornya yang pertama kehadiran setiap hari Minggu. Tadi disampaikan bahwa kehadiran warga jemaat bertumbuh setiap hari Minggu. Kemudian yang kedua, kehadiran waktu pertanggangan WEK. Tadi disampaikan Amang Pendeta Resort bertumbuh selama tahun 2023 dibandingkan dengan tahun 2022. Kemudian yang ketiga, indikator pemasukan. Kalau tadi disampaikan ada sekitar 3,9 miliar, hampir 4 miliar lah yang masuk dari sisi keuangan selama tahun 2023. Kemudian yang keempat, bahwa persatuan dan kesatuan. Tadi disampaikan bahwa tidak ada masalah, tidak ada konflik. Nah, dari 4 indikator ini
maka kita bersyukur kepada Tuhan bahwa kita bisa merasakan pelayanan yang maksimal di kita HKBP Tangerang Kota ini. Maka untuk itu, atas nama Huria atau warga jemaat, kami mengucapkan selamat atau terima kasih yang sangat banyak kepada semua perhalado yang ada di HKBP Tangerang Kota ini. Mudah-mudahan dihamu amanami dan nami, pendeta, baik sintua, Tuhan memberikan kesehatan, panjang umur, sehat selalu, dan berkat Tuhan berlimpah kepada semua perhalado yang ada di HKBP Tangerang Kota ini. Dan tentunya kita warga jemaat bisa mendukung program yang akan dilakukan oleh gereja kita di tahun-tahun 2024. Kalau tahun 2023 sebagai tahun profesionalisme sudah berjalan dengan baik, saya kira di tahun 2024 ini akan semakin baik lagi. Dan kita percaya Tuhan akan bersama-sama kita, dan kami juga mewakili warga jemaat tentu meminta kepada perhalado supaya membawa kami warga jemaat ini supaya tetap didoakan sehingga warga jemaat HKBP Tangerang Kota ini sehat-sehat menjalani tahun 2023 masuk di tahun 2024 dalam keadaan sehat dan juga panjang umur dan penuh berkat. Itulah yang saya kira yang bisa kami sampaikan. Tuhan bersama kita. Horas. Kata sambutan mewakili Majelis Gereja Inang Sintua Rospita Manurung. Shalom Amang Inang. Semangatlah semua ya. Salam sejahtera untuk kita semua, Amang Inang, saudara-saudara yang terkasih di dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Selamat Hari Natal untuk kita semuanya. Selamat Hari Natal. Saya mewakili Perhalado HKBP Tangerang Kota menyampaikan sepatah dua kata dalam ibadah kita pada ujung tahun 2023 ini. Yang kami hormati pimpinan Huria HKBP Tangerang Kota, Amang Pendeta Resort, Pendeta Sabar Manulang SPD dan jajarannya. Yang kami hormati semua Amang Inang Perhalado HKBP Tangerang Kota, dan yang kami hormati semua Amang Inang jemaat yang hadir pada saat ini, yang mengikuti ibadah ujung tahun pada saat ini, dan anak-anak yang kami sayangi. Puji Tuhan, kita bersyukur kepada Tuhan atas kasih anugerahnya yang melimpah, yang kita terima, masih mengizinkan kita untuk menjalani kehidupan kita sampai saat ini, dan memberikan kita kesempatan untuk bersama-sama dalam ibadah ujung tahun pada sore hari ini. Itu semua adalah kasih anugerah Tuhan kepada kita semuanya. Terima kasih. Amang Inang, kalau kita membaca pada Mazmur 90 ayat 12, dikatakan di sana, ajarlah kami untuk menghitung hari-hari kami, sehingga kami beroleh hati yang bijaksana. 1 tahun 365 hari. Mari kita flashback kehidupan kita ke belakang selama tahun 2023. Yang pertama, mari kita hitung berapa banyak kita menerima berkat-berkat Tuhan, dari berkat-berkat Tuhan selama 365 hari tahun 2023 ini. Masih terhitungkah Amang Inang? Apakah sudah tidak terhingga kesehatan, napas kita, rejeki, kebahagiaan kita? Mungkin tidak akan terhitung. Yang kedua, Amang Inang, selama 365 hari tahun 2023, perbuatan apa yang sudah kita lakukan untuk memuji memuliakan nama Tuhan Yesus Kristus? Apakah kita juga melakukan yang sebaliknya? Sebetulnya gereja sudah banyak memfasilitasi, merangkul jemaatnya untuk boleh memuji memuliakan nama Tuhan Yesus Kristus dengan program-program yang ada di gereja kita.
pertanyaan, dan lain sebagainya. Itu semuanya tujuannya adalah untuk merangkul semua jemaat agar bersatu memuji memuliakan nama Tuhan Yesus Kristus. Di sini kita perlu mengevaluasi diri kita, Mang Inang, agar kehidupan kita ke depan boleh semakin baik dengan harapan hari esok akan lebih baik daripada hari ini. Mang Inang HKBP Tangerang Kota adalah salah satu gereja yang termasuk sudah besar di distrik 21 Banten ini, dengan jumlah jemaat tadi yang sudah disampaikan oleh Amang Pendeta Resot 1227 KK, dan jumlah sintuanya juga termasuk sudah sangat banyak. Sintu aja sudah 107 orang, calon sintuanya 20 orang, Jayanti 7 orang, full timer 6 orang. Satu orang sintua bisa melayani 10 KK jemaat yang disebut dengan sistem JETRO. Sehingga pelayanan sintua pada tahun 2023 memang bisa dikatakan sudah semakin baik, walaupun itu belum 100% Amang Inang. Karena kalau sudah 100% artinya kan itu sudah sempurna, ya. Sedangkan kesempurnaan bukan milik manusia, kesempurnaan adalah milik Tuhan semata. Dalam kesempatan ini Amang Inang, kami minta maaf sebagai Perhalado, sebagai Sintua, kami minta maaf jika di antara Amang Inang jemaat ada yang tidak terlayani, mungkin karena tidak sengaja. Kami memohon maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan di tahun yang akan datang, tahun 2024, kita Perhalado dengan Sintua bisa bekerja sama dengan baik dalam pelayanan untuk melayani di gereja kita ini. Karena melayani bukan hanya Perhalado saja, kita sama-sama melayani Amang Inang. Amang Inang, kami juga berterima kasih kepada semua panitia-panitia yang ada di gereja kita, panitia tahun profesionalisme, panitia seni budaya, panitia pesta Gotilon, panitia Natal, panitia seminar dan lain sebagainya yang telah melaksanakan acara-acara di gereja kita ini, yang sudah bersusah payah di dalam membentuk acara-acara tersebut sehingga acara tersebut dapat berjalan dengan baik dan lancar. Amang Inang, saat ini kita berada pada penghujung tahun 2023, hanya tinggal hitungan jam, mungkin sekitar kurang lebih 6 jam lagi kita sudah sampai pada tahun 2024. Tentu masing-masing kita mempunyai rencana apa yang akan kita lakukan tahun 2024 supaya bisa kehidupan kita lebih baik daripada sebelumnya. Gereja juga sama, gereja kita HKBP Tangerang Kota memiliki program kerja yang sudah disusun oleh 3 dewan, Koinonia, Marturia, Diakonia, dan seksi-seksinya. Mari Amang Inang, kita bergandengan tangan semua jemaat HKBP Tangerang Kota ini, dari sekolah minggu, remaja, naposo, orang tua, sampai dengan lansia, kita bersama-sama ikut serta di dalamnya, di dalam melaksanakan program-program itu. Kita juga tetap berdoa Amang Inang, seperti yang disampaikan tadi oleh pimpinan Huria kita, dengan pembangunan yang belum lancar, seperti pembangunan yang ada di sebelah kita, yang sudah terbengkalai entah berapa lama. Kita berdoa supaya panitia pembangunan memiliki solusi dan Tuhan memberikan jalan kepada kita semua supaya pembangunan itu bisa berjalan dengan baik dan lancar. Demi kemuliaan nama Tuhan Yesus Kristus, kita bersama-sama bergotong royong memberikan sumbangan dana, sumbangan tenaga, sumbangan pikiran, karena itu adalah salah satu cara kita untuk memuliakan nama Tuhan Yesus Kristus. Amang Inang, mari kita awali tahun baru kita pada malam hari ini di rumah kita masing-masing, berdoa supaya kehidupan kita ke depan lebih baik daripada hari ini. Kami mohon juga kepada anak-anak kami muda-mudi, berkumpullah bersama keluarga,
jauhkan segala hura-hura, tetapi kita bersama-sama dengan keluarga berdoa kita awali hari kita untuk menjalani tahun yang akan datang, supaya apa yang kita harapkan semoga Tuhan mengabulkannya. Kita sehat-sehat semuanya, kita sampai di tahun 2024. Demikian sambutan dari kami, kurang lebihnya saya mohon maaf. Terima kasih, selamat menyambut tahun baru. Horas. Kita masuk ke acara nomor 13, pemberitahuan Lembaga Pemberdayaan Jemaat atau LPJ HKBP Tangerang Kota yang disampaikan oleh Amang Sintua Lindung Nainggolan. Shalom. Parhorasoma dihita saluhukna dihamu kadamang dainang nahu haholongi hami upasahat tami ma parjolo selamat hari Natal ma dihamu na saluhukna jalan menyambut tahun na baru sada Januari 2024. Hobar tu titing dohok barita jujur tahun di program ni huriata naing patu paut tama ulaun asiniroha tu sudi ruas ni huriata marhite Lembaga Pemberdayaan Jemaat manang disingkat LPJ ima na marsiurupat di bagasan holong nasihat tuhatai nagabiodolan ni pisin LPJ on ima songon natar surat di Galatia biduonom ayat 2 nama dok masiurupa mahamuna mamorsan akkana doki ima dalan mengaradoti pati ni debata mangulahon hata ni debata ulaun asiniroha marhite na marsiurupat di bagasan holong nasihat tuhatai ima nagabe mabuan pasu-pasu dohok las niroha tuhita saluhukna ruas ni huriata HKBP Tangerang Kota songom misi nanaing ulahonon ni LPJ ima na parjolo pahihehod di bagasan narap mangulahod di aka potensi na adong dihitabi dalan mangulahon ulaon para sirohaon marhite na mardiakonia na paduahon gereja marhite Lembaga Pemberdayaan Jematon gabedalan laho mangalehon pangurupion tuganup sude ruas na marsitaonon na patuluhon pahebako pakobasio di huriat taon na lobi dumenggan tarlumawi tuaka ulaon asiniroha na paupaton dalan mangurupi ruas nagabedohot aktif laho makobasi sude ulaon ni LPJ on manang Lembaga Pemberdayaan Jematon sada nanaing sulaon ni huriata marhite LPJ on ima ulaon asiniroha laho mangurupi ruasta namar sitaonon manang diakoni khusus tunamoding laho mangalehon pangurupion marhite na di parade huriata na parjolo sada abulan laho manaruhot tu inganan paradianan na di ulayah domisili HKBP Tangerang Kota na paduahon disiapon huriata batang manang peti na patuluhon inganan perbedaan manang pemakaman na paupaton dohok talikasi sudi nunga di parade manang tanggung jawab ni huriata jala molope dibuan keluarga tubonani pasugit hokma di jalo keluargai hobartu naung ditotopon ni huriata merdalam maulaon Lembaga Pemberdayaan Jematon mamukasian sada Januari 2024 Hukma totong manggarar iuran mamuka sia Januari 2024 boido ganuk bulan manang langsung ono bulan manang sataon asaringgas mahita lau mabayar iurani jalabui manian langsung manang na ono bulan manang sataon damang dainang nahuha holongi hami asabui sikop mardala sude programon hobartu habuyon manang kesanggupon ni parhepengon ni huriata adong ma kontribusi manang iuran na wajib tu sude keluarga manang energi godangna 20.000
per bulan. Natargoar sada keluarga ima, keluarga inti, bapak, ibu, dan anak kandung. Dang pasidohot molo ruas tanggungan, molo rikot ruas tanggungan gabe parsidohot ma di program LPG-on di bahem ma energeni nasida na baru. Jala laos uduk ma di garar iuranna. Turuas tanggungan na so makatidakon hapor seaon dope totong ma di garar nasida iuran LPG alai dang pola ikon energi na baru. Contoh, nasada keluarga nagabi menanggung keluarga siala naung sopot somarama somarina manang na ia timpiatu gabe dua ma iuran ni nasida di keluarga ini. Sada malahu tu keluarga inti, sada ma naturuas tanggungan. Molo aka aturan ni huriat tahun tersurat do sude di buku ruas manang pelea bulanan na di pasada dohot buku iuran LPG. Tajalo mayanon di tahun naro di bulan Februari ganup kaka. Ulau na asing na ni hakam ni LPG di sakapi huriatta ima na parjulu mabahen kantin sopo saroha. Ima laho melayani sude ruasta nanaing marsipangano dohot akan asing. Na paduaho mabahe toko mini na menggadis aka kebutuhan pokok. Isarana boras, minyak goreng, gula dohot akan asing. Alai penghasilan nai sian ulaun LPG-on masuk masongon kontribusi tu huria. Na niaturhon ni huria marhite-hite parar tahun. Songonima dihamun kadamang dainang sauti panorangion sian hami. Taringot tu program ni huria tahun. Nanaing ulahonon mamukka meisian sada Januari 2024. Rap mahita mangalir rohat tabi lau mangulahon doho mendukung aka ulaon asineroha marhite pangurupion tusude ruas ni huriat tahun asalam marsanga madebata marhite-hite ulaon para sirohaonon songonima naboi hupasahatami sian hami mewakili huria para tahun horas madhita saluhna. Kita bernyanyi dari buku nyanyian nomor 238 sambil mengumpulkan persembahan 1A dan 1B.
damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah yang memelihara hati dan pikiran ibu bapak saudara sekalian di dalam Kristus Yesus Tuhan kita yang hidup. Amin. Ibu bapak saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, tanpa mengurangi kemuliaan Tuhan, karena kita telah menyambut Natal yang luar biasa dan menyongsong tahun baru, tinggal beberapa jam lagi. Atas nama pelayanan, keluarga dan pribadi, kami mengucapkan selamat Natal dalam satu ungkapan Horas Madita Saluhuna. Firman Tuhan menyapa kita secara bersama-sama di minggu atau ibadah ujung tahun 31 Desember 2023, tertulis dalam kitab Ibrani pasal 13 ayat 20 dan ayat 21. Dua ayat saja mengatakan, maka Allah damai sejahtera yang oleh darah perjanjian yang kekal telah membawa kembali dari antara orang mati Gembala Agung segala domba, yaitu Yesus Tuhan kita. Kiranya memperlengkapi kamu dengan segala yang baik untuk melakukan kehendaknya dan mengerjakan di dalam kita apa yang berkenan kepadanya oleh Yesus Kristus. Bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Demikian pembacaan firman Tuhan dengan topik bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Ibu bapak saudara yang dikasihi Tuhan, kita telah melewati, berjalan menapaki tahun 2023 di HKBP sebagai tahun profesionalisme dalam penata layanan, dan kita terlibat dalam kegiatan itu. Apa yang boleh kita renungkan dan kita camkan, kita telah syukuri dari berita pelayanan maupun keberadaan keuangan, program, rencana Huria. Melalui nats ini kita mau diingatkan, tahun depan HKBP seperti telah dibacakan akan memasuki tahun oikumene inklusif. HKBP tidak hanya lagi memikirkan dirinya sendiri, tapi HKBP menjadi bagian dari seluruh pelayanan di muka bumi ini, menginjili ke dalam dirinya dan keluar dirinya menjadi saluran berkat. Seturut dengan nats ini, apa yang mau dibuka? Nats ini dibuka dengan perkataan, maka Allah damai sejahtera. Maka apa yang sebelumnya diwartakan oleh hamba Tuhan yang menyapa jemaat Ibrani itu, ternyata perlu beberapa poin. Paling tidak 3, ibu bapak saudara-saudara. Yang pertama, kepedulian sosial. Gereja yang hidup, gereja yang memberitakan firman Tuhan dan melakukan sakramen. Tapi gereja yang hidup juga tidak terlepas dari kepedulian sosial. Dikatakan dalam ayat 1, peliharalah kasih persaudaraan. Jangan kamu lupa memberi tumpangan kepada orang, ayat 2. Ingat akan orang-orang hukuman. Hendaklah kamu semua penuh hormat terhadap yang lain. Ini sangat kita dambakan dan sangat kita harapkan. Kepedulian dalam ayat pertama sampai 4 sebelum nats ini. Dan diingatkan dalam ayat 16. Janganlah kamu lupa berbuat baik dan memberi bantuan. Sebab korban-korban yang demikianlah yang berkenan kepada Allah. Kepedulian sosial. Dan disitulah inti kehadiran Tuhan dalam kasih-Nya. Yang kedua, keteladanan. Kita menjadi teladan. Dalam ayat 5-7 sebelum nats ini dikatakan, jangan kamu menjadi hamba uang dan cukupkanlah dirimu dengan apa yang ada padamu. Karena Tuhan adalah penolong, aku tidak akan takut, kata penulis kitab Ibrani. Ingatlah akan pemimpin-pemimpin kamu yang telah menyampaikan firman Allah, ayat 7 itu. Dan Yesus Kristus ada di sana. Lalu yang ketiga, kesetiaan iman.
Dikatakan, jangan kamu disesatkan oleh berbagai-bagai ajaran asing, sebab yang baik ialah bahwa hati kamu diperkuat dengan kasih karunia dan bukan dengan berbagai makanan yang tidak memberi faedah kepada mereka yang menuruti aturan-aturan makanan-makanan. Jadi 3, bagaimana kita semakin menyemangati hidup kita sebagai bagian dari pelayanan kepedulian sosial, keteladanan, dan kesetiaan iman. Khotbah ini akan singkat, karena mungkin sebentar lagi kawan kita, jemaat yang akan beribadah akan masuk ke sini. Jadi hanya satu contoh yang pernah saya dengar, dan saya merenungkannya begini. Di sebuah rencana penerbangan di terminal atau bandara, ada seorang perempuan. Dia suka membaca dan dia tergesa-gesa, tapi menunggu penerbangan yang akan berangkat, dia pergi ke toko roti dan membeli roti. Setelah dibeli, dia duduk di satu bangku dan duduk sambil membaca. Dia mengambil roti. Ternyata tiba-tiba ada orang di sampingnya mengambil roti itu juga. Dan mereka saling pandang-pandangan. Dan dalam hatinya berkata, kenapa begitu saya ambil roti ini? Kok dia melihat saya? Akhirnya yang di sampingnya mengatakan, lalu dia memakan roti. Begitu dia ambil, yang di sampingnya juga mengambil roti itu. Demikian secara berulang-ulang. Dan tiba saatnya tinggal satu roti. Dia ambil, terus yang di sampingnya melihat. Dan mereka pandang-pandangan. Dan yang di sampingnya memegang, mari kita bagi. Dia sangat kesal. Kenapa dia suka-sukanya mengambil roti yang saya beli? Bahkan dia membagi roti saya sendiri. Dia sangat kesal dengan hal itu. Akhirnya tiba-tiba ada pemberitahuan. Panggilan kepada orang atau penumpang pesawat ini, penerbangan ini supaya memasuki pesawat. Lalu dia berlari dan berlari, tiba di pesawat, dia duduk. Apa yang terjadi Bapak saudara-saudara? Tadi dia sangat kesal sama orang yang di sampingnya. Seakan dia berbagi. Tiba-tiba dia memasukkan tangan ke tas. Ternyata roti yang dia beli itu ada di tasnya. Yang dia bagi tadi bukan punya dia, punya orang lain. Mungkin itu hanya gambaran. Dari satu sisi bagaimana ketika punya kita diminta oleh seseorang untuk menjadi bagian dia. Sanggupkah saya, ibu bapak, kita semua berbagi seperti orang yang duduk di samping seorang perempuan yang akan melakukan penerbangan itu? Atau apabila kita seperti perempuan itu, kita kesal dan merasa ternyata kita menganggap punya kita telah diambil orang. Ternyata kita sendiri yang melakukannya. Apakah kita mau bertobat? Nah ini perlu kesadaran dan kepedulian. Jangan-jangan ketika saya berpikir orang lain mengambil bagian dari apa yang saya miliki, justru saya sendiri yang memperlakukan orang lain dengan tidak baik. Saya kira tidak terlepas dari nats ini. Kalau kita memiliki kepedulian sosial, peristiwa demikian bisa terjadi dalam hidup keluarga, dalam hidup gereja, dan di ibadah akhir tahun ini. Ibu bapak, mari pilih. Kalau kita di tempat yang menganggap telah diambil orang ternyata tidak, mari kita mau agu tahe salaki ngahurangau napiksa we tonggo nadiau di gomak halak HP nadibana dohu gomak. Apabila kita yang diminta, mari ibu bapak saudara-saudara kita tanya, kami masih mau untuk berbagi? Itu adalah anak-anak Tuhan yang kekasih. Sekali lagi, orang-orang beriman, orang-orang yang punya keteladanan, merasakan hidupnya adalah bagian pelayanan yang diberikan oleh Tuhan. Tidak terlepas dari ibu bapak saudara-saudara yang ada di rumah Tuhan ini. Kita bersyukur atas pelayanan yang telah dilakukan oleh gereja Tuhan HKBP Tangerang Kota.
bersama semua jemaat dan anggota, semua Parhalado, semua pelayan Parhalado Nagoktiki, Parhalado Nasogoktiki, Parhalado Partohonan, Parhalado Naso Partohonan. Semua gerak langkah perjalanan pelayanan gereja Tuhan melibatkan kita semua, itu adalah anugerah Tuhan. Tahamula tehum mari tonga-tonga ni ngoluta kamang do inang. Kalaupun khotbah ini sesingkat ini, mari kita pulang dengan sukacita, mari kita bersyukur lebih peduli, mari kita menapaki bahwa Tuhan itu tidak pernah meninggalkan ibu bapak saudara-saudara, dan mari kita selalu berserah kepada Tuhan. Amin. Kita berdoa. Allah Bapa di surga, kami bersyukur atas kasih-Mu yang menyapa kami. Untuk kami menerima kebesaran-Mu dalam hidup kami. Di dalam Yesus Kristus yang adalah Tuhan kami yang hidup. Dia telah lahir di tengah-tengah kami. Dan telah lahir di tengah-tengah ibadah kami. Mengingat setiap pelayanan yang kami lakukan, yang Engkau dukung, Engkau berkati. Melalui setiap pribadi dan hamba-hamba Tuhan. Anggota jemaat Tuhan. Dan siapapun yang terlibat. Di tengah-tengah pelayanan sepanjang tahun ini, kami telah mendengar, kami telah melihat. Kuasa Tuhan sungguh nyata dalam hidup kami. Berkati gereja-Mu di tempat ini Tuhan. Nyuluhun Yamak Pardita Resort. Berkati gereja-Mu HKBP secara umum tetap menjadi saluran berkat. Berkati inang amang di setiap keluarga. Berkati pekerjaan dan anak-anak dan sanak saudara. Berkati bangsa kami Tuhan lebih damai, lebih maju. Berkati para pemimpin bangsa-bangsa tetap membawa kedamaian dan sukacita dari Tuhan. Terpuji nama-Mu Bapa, di dalam Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Sambil mengumpulkan persembahan, Ibu Bapak Saudara, mari kita mengangkat pujian. Sucikanlah hatiku, rumahku di
Jemaat kami undang baki berdiri. Marilah kita berdoa untuk menyerahkan persembahan kita kepada Tuhan. Ya Allah Bapa kami yang di surga, kami mengaku bahwa Tuhan adalah sumber dari segala karunia yang melimpah dalam kehidupan kami masing-masing. Sebahagian daripada karunia itu kami serahkan kembali sebagai persembahan kepada Tuhan. Terimalah dan berkatilah persembahan umat-Mu ini, agar dapat kami pergunakan untuk pekerjaan dan pelayanan kerajaan Tuhan di dunia ini. Bukalah hati kami untuk mengenal betapa banyak berkat dan karunia yang kami peroleh dari Tuhan, supaya kami senantiasa bersyukur kepadamu. Di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga telah mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Pulanglah dengan sejahtera dan terimalah berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Terima kasih. Tuhan memberkati. Tanpa mengurangi rasa hormat, kita sudah bersalaman. Ibu Bapak, jemaat, kami persilakan untuk melangkah menuju jalan pulang.